adalah saung ini adalah saung yang dibuat dengan zaman dulu. Jadi saung ini pembuatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foto-foto yang dilihat foto ininya, gambar fotonya. Tuh. Ini adalah salah satu saung Betawi yang dibuat oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Fadilah. Saung ini adalah saung yang dibuat dengan zaman dulu. Jadi saung ini pembuatannya seperti zaman-zaman dulu, zaman-zaman Betawi tahun 70-an ke sana. Terus ke sana. Ayo Om, foto ini. Nah, sekarang kita berada di posisi tengah saung Betawi yang dibuat oleh Ustadz dan masyarakat setempat. Jadi apabila Bapak Ibu untuk mengunjungi saung Ustadz Nurfadla atau saung Betawi yang didirikan oleh masyarakat Kampung Bendungan, silakan bersilaturahim, berkunjung di sini, bisa bersantai-santai, ngopi-ngopi bareng berjamaah, bisa ada foto-foto ulama di Ali, Abid, Inci, Umar, Abid Sultan, Mustafa Al-Langkai. Silakan. Kalau yang mau nonton TV silakan, ada TV-nya dan Om TV-nya. Ya. Itu. Oke. Terima kasih. Salam silaturahim untuk semuanya teman-teman YouTuber. Bagi yang mau silaturahim silakan ke sini di Saung Betawi Ustadz Fadilah. Nah, kediaman Ustadz Fadilah. Ini saung Betawi. Saung yang dibuat oleh masyarakat Kampung Bendungan di kediaman Kiai Haji Nur Fadilah atau Ustadz Tileh, saung Betawi ini. Saungnya tempat santai. Saung tahun 70-an nih dibuatnya, seperti tahun 70-an. Jadi di sana ada empang, ada pendopo untuk mancing-mancing, bisa silahkan yang mau mancing. Nah, masih legah. Nah, ini kita dekat. Arsiteknya ini adalah pembuatan saung ini dibuat dengan arsitek. Ini ada Om PI yang penjaga saung. Ya, kita ngobrol-ngobrol sama Om PI yang penjaga saung ini. Bisa dikerjakan. Dan ini yang kebanyakan saya terutama, barangkali kita pada umumnya tidak sanggup untuk merealisasikan secara ideal apa yang pernah kita lihat dari guru kita bersama. Maka kita disuruh oleh Allah untuk mengikuti jejak para ulama. Kita harus melindungi mereka, kita jaga, kita hormati mereka. Ini pembuatan saung ini berapa lama ini, Om? 1 bulan kurang lebih. Yang didesain? Desain Insinyur Akoy. Apa saran-sarannya apa? Nah, sarannya untuk masjid taklim, terus pada ngopi-ngopi, santai-santai kalau nggak ada masjid taklim. Dan tidak lupa kita berikan salawat. Ya. Ono itanya no. Kalau mau silaturahim, silakan datang di Kampung Betawi, Jalan Muara Tawar, Kampung Bendungan, RT 1 RW 19. Silakan mampir sambil santai-santai, ngopi-ngopi. Ya. Terima kasih. Ini guys, empang kediaman Ustadz Nur Fadilah atau Ustadz Tileh. Kita lihat-lihat yuk. Nah. Adem empangnya. Ada yang mancing, kita mancing dulu. Tuh. Empang. Tuh, mancing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah saung kediaman Ustadz Tile atau Kiai Haji Nur Fadilah yang kita lihat sekarang ini. Kita ada di tengah-tengah empang. Jadi saungnya itu ada di tengah-tengah empang. Kita bisa mancing di tengah-tengah empang. Ini saung, di saungnya. Ya, kita mari ikut. Nah, ini ada yang mancing, teman kita, sahabat kita ada yang mancing. Ini kita di tengah-tengah saung, insya Allah mau dipiarain udang, udang paname sama ikan bandeng. Ikan bandeng ini salah satu ciri khas orang kampung Muara Tawar ini, kampung Bendungan, miaranya ikan bandeng atau udang buat penghasilan ya sebulan atau 2 bulan, bulanan, penghasilan bulanan. Mudah-mudahan insya Allah ini besok nih empangnya, lihat, bisa dilihat. Nah, ini ntar empangnya kita mau piarain ikan bandeng sama udang pancat. Kalau orang sono nyebutnya udang paname. Nah, sebelah sini juga tuh masih gede, lebar. Ini empangnya nih. Tuh, kalau ke sono no, udah empang punya orang, maksudnya tetangga. Jadi ada pohonan kendeka, kalau sekarang namanya mangrove, pohonan mangrove ya. Ono pun kendeka namanya no, kendeka. Kalau sekarang nyebutannya mangrove ya. Nah, di sini sebelah sana juga ada, sebelah empang ini ada empang, sebelahnya aja kali. Kali itu arahnya dari laut Muara Tawar sampai ke Bekasi. Gitu. Mudah-mudahan banyak manfaatnya ya. Selamat menyaksikan di video kami. Jangan lupa mampir di channel YouTube Cikoy Edition. Ustadz Tile. Yuk. Ini saungnya, saung Betawi. Saung Betawi di kediaman Kiai Nur Fadilah atau Kiai Tile.